إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. Tekbir! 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 Bildiğiniz üzere şehit köyün imamıydı. Bizim köyün fahri imamıydı. Geceleri, gündüzleri hep bu dava uğrunda çalışıyordu. Şehit olacak gece de sabahlara kadar camide vaaz veriyordu. Camide itaat ediyordu. Gençlere sohbetler veriyordu. O dönemde birçok gencin Kur'an'la tanışmasına vesile oldu. Dini sohbetleri oluyordu gençlere. Böyle diyelim, şehit gibi yaşadı, şehit oldu yani. Allah-u Teala şehadetlerini kabul etsin. Yani yapılan vahşetti, zalimlikti yani. Yani Kürtlükte biz de Kürdüz, Zazayız, bu coğrafyanın insanlarıyız. Yani özlemle geçti. Şehitlerimiz bereket oldu bizlere. Yani tohum oldular bizlere. Biz de yeşerdik onların kanlarıyla. Tohum oldular, yeşerdik. İnşallahul azim onların davalarını sürdüreceğiz. Ava da sermelê xwe di teqîna mayînan xayîn de gihaşt miradê xwe û şehîd bû. Xweda şehadeta wî qebûl bike. Dezanê qetliam tu tiştekî me va însanana teveb tune bû. Fakat hatin hinkî sıkıntı derxistin, me jî hinkî hay ji xwe kir. Me wan vê sıkıntiyê qebûl nakin. Û di wê arê de hinkî ava me wan di deryakê de neçû. Û hinkî axirlik da ser me. Şehîd Bedrî çar şana ji min piçûktir bû, bavê 8 geda bû. Wê şevê zatî hîna camiya me tune we li Qarlixê, camîl vê derê bû. Wê şevê şeyva Leylatul Qedrê bû zaten, êvara înê bû. Wê şevê tew nehat malê jî. Ez bi xwe jî li erdê nexweş bûm, midî hat ku ez hat derim bajêr, la min got neherim bajêr, ez nexweş im, min got eyd û erfat im. Mere deherim, mere nabê ka dilasim yakî mere heyî tune. Got walla ez ê herim. Ê Xwedê zanî çûbû hevala jî gotibû nê, gotibû wallahî ez vî qapiya bigrî jî ez ê werim. Û em li erdê bû, midî got walla tişta teqiya, ez derketim eger way perçe li hewa dilîzin. 3 kilometre dûrî zatî. Em çûn me mêze kir çi qetliam. 11 insan li erdê ne. Û hinek çûn doktora. Her perçeyekî Xwedê zanî Şehîd Bedrî 100 metre nigê wî yê rastê 100 metre me ji ber şanî. Yani tu alaka vê qetliamê tune bû, alaka wî ew bû û wan digot werin vê riyê terkin, İslamê terkin, werin ser kufrê. Me jî kufr qebûl nekir zatê. Ji wê û pê ve em bû dijmin. Riya me ji vê derê heta Kanîpankê demek li vir 3 heb, li vê derê 4 heb, 7 mahîn xistin lê. Ê emrê Xwedê qay aqwa pê hebû. Eva dinê jî kontrol tê de û feqet qay me aqwa qedera Xwedê pê hebû. Şehîd bû. Şehîd Mihemed ew jî hevalê wan bû, ê 12 bû. Şehîd Mihemed ê digot hevalê min şûn, ew jî birîndar bû. Digot ez jê mam. Xestê de pal da taburcî bû çû kontrotê, roja kontrotê 25 wî bû, otoboskî Qereç Daxê dihat. 45 insan tê de bû. Li Sunnetiyê, li Diyarbakir vir de Sunnetiyê mayîn teqiya ji wî 45 însanî Şehîd Mihemed jî şehîd bû, ew jî li pê wan çûn. Û çû ferza xwe ya hecê bi cihanî. Di 1992 de Cemaeta İslamê nas kir û tê de sef kir. Timî wiha digot: Em pîr bûne, kavê şehîdî çawa bib nesîbê me. Ahlakê wî pir xweş bû, ji însana re, bi zaroka re zarok bû, bi mezina re mezin bû. Pir însankî feqîr bû, teqwa bû, qelbê tu însanî ji wî nedima yani. Şükür yani malumê we yê ji bo Eyda Remezanê, ji bo xercliğa me, ji bo xercliğa zarokê xwe diçû Diyarbakir. Du sê cara jî yani hevala ew ji erebê derxistibû, car de jî gotibû ez îllahî gerek werim. Yani jê re herhalde tişkî ji ew ê hatibû. Erebê got yanî gotibû em ê vegerin jî car de ew ketibû û çûn birîndar bû piştî birîndariyê di xestê de yanî rehmet bû şehîd biket. Yanî bi îşê cîrana bi şivantiyê bi gavantiyê geçima me dikir yanî. 28 sal pir bi yanî ew derbas bû. Yanî hiç nayê ji bîra kirin. Yani ew tiştê hat serê wan şükür. Yani em bi wan serbilind in. Yani bi xwîna wan, bi xwîna şehîdê İslamê ev erda Kurdistanê hat temîzkirin. Ji temamê neyare ji ewa şükür yani ji îro re. Û bi her salî jî zaten ewa wan nuh dibe. Yani ew dibêjim. Şehadeta wan birayê xwe salvega wan vê derê bûne. Tu hatina me ya vê derê ji bo riza qebûl bikî. 1994 Kadir Gecesi'nin gecesinde o gece imamımızla beraber camide zikir ibadet ediliyordu. O dönemlerde de bu Güneydoğu'da çok büyük katliamlar oluyordu. O gece sabahleyin Ramazan ayıydı. Kadir Gecesi'nin sabahı Diyarbakır'a giderken 3. kilometresinde PKK tarafında o gece yolumuza mayın düşenmişti. Biz de bizim önümüzden bir traktör geçti. Ona şey olmadı. Bizim minibüs gidince minibüs üzerinden geçince patlama oldu. Patlamada büyük bir patlama. O patlamadan 11 kişi akrabam, yeğenlerim, amcalarım şehit oldu. Benim de sol ayağımdan çok yaralar aldım. Sol ayağımdan diz altında kesilmek zorunda kaldı doktorlar. Ondan sonra bizi hastanelere götürdüler. Epey hastanelerde kaldık. Ve o mayında bizimle beraber yaralı olan Mehmet Ayhan, o da şimdi burada şehit. 20 gün sonra yine ikinci bir yolda giderken mayına bastı. O da şehit oldu. Bizim bu coğrafyada yani çok çektiğimiz yani çok sıkıntılar PKK tarafında, örgütler tarafından gördük. Allahu Teala yani 28 yıl oldu. Her yıl şehitlerimizi anıyoruz. Burada Müslümanlar, akrabalarımız toplanıyorlar. Aynı sanki bugün gibidir. İşte çok şükür bu günlerde Allahu Teala yine o günleri bize göstermesin. Allahu Teala bütün şehitlerin hürmetine memleketimizi, İslam ümmetini muhafaza etsin. O dönemde bu bizim yöremizde PKK tarafından çok zulümler gördük. Bizim yollarımızdan saat 5 oldu mu zaten hiçbir araç bir şey yoktu. Her taraf baskın altındaydı. Her gece PKK tarafından köylere baskın yapılıyordu. Çok köylerimize geceleri baskın oldu. Çobanlarımızı vurdular. Mesela bizim Karacadağ yöresinden Şehinan aşireti olarak bizden bir de Metina tarafındaki arkadaşlardan 40-43 tane akrabamız PKK tarafından şehit edildi.